phoeni, Mair. Mi fyddi ti'n cael babi. Sut ydy hyn yn posib? Mae popeth yn bosib gyda heb Duw. Joseff, rydw i'n mynd i gael baban. Wyt ti'n siŵr? Ydw i'n siŵr, dywedodd angel wrtho fi. Bydd rhaid teithio i Bethlehem cyn hir. Rhywle saff i gael y baban. Rydyn ni'n mynd i Bethlehem. Rhywle saff i gael y babi, diolch byth am hynny. Ie, diolch am hynny. I'r chwith. Nawr i'r dde. Pryd byddwn ni yna, Joseff? Cyn bo hir. Bethlehem. Hallelujah. O'i chi yn y llety? Nac oes, ond mae yna le yn y stabal. Diolch wir. Dyna y stabal. Well i ni setlo yma. Mae y baban yn pert. Ydy, y baban partaf yn y byd. Oes unrhyw un yn dod i weld ein baban? Siŵr o fod. O, mae dawel heno. Beth yn y byd yw hwnna? Paid â phoeni. Mae brenin y byd wedi cael ei eni yn Bethlehem. Ewch i weld y baban newydd. Pam ydyn ni aros? Bant da ni. Beth am roi oen iddo? Hallelujah, rydyn ni bron wedi cyrraedd y stabal. Doeddwn ni ddim yn meddwl byddwn ni'n cyrraedd y stabal yno. Rydw i gallu gweld y seren. Dyna y stabal. O'r diwedd. Gaspar, Balthazar, edrych, Sioe newydd. Beth? Sut? Dewch i ni i ddilyn. Iawn. Dum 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 dum. O, dwi di blin o'n lon. Peidiwch a rhoi ffil yn y to. Iawn. Dyma ni wedi cyrraedd o'r diwedd. Sut mae hynny? Llongyfarchiadau i chi, da iawn. Diolch yn fawr iawn. Dyma air ddisyml i baban Iesu. Waw, mae brenin newydd wedi cael ei eni. Dyma oen i'r baban Iesu. Diolch am yr anrhegion i gyd i'r baban Iesu. Mair, mae'n amser i ni adael. Ond i ble, Joseff? Yr aifft, awn ni'r aifft. Byddwn ni yn ddiogel yna.